ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ WhatsApp ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ROSHAN ꯇꯈꯦꯜꯂꯝꯕꯝ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯆꯠ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯤꯆꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯨꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯕꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯔꯃꯣꯠꯖꯤꯠ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯤꯔꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯤꯒꯠꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯤꯒꯠꯄ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯤꯒꯠꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯂꯩꯈꯨꯜ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯟꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯆꯪꯕ ꯀꯤꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯛꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯁꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ꯫ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯆꯠꯄꯗꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯇꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯒꯣꯕꯤꯟꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩ? ꯁꯨꯝ ꯆꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯀꯣ?" ꯇꯣꯝꯕꯅ, "ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯤ ꯎꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯐꯖꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ, "ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯀꯥꯏꯕꯃꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯑꯍꯜꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯡꯁꯨꯞ ꯁꯨꯞꯂꯤ꯫ ꯑꯗ ꯃꯤꯔꯣꯟꯒ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯒ ꯊꯦꯡꯂꯛꯀꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ." ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯞꯊꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯒꯣꯕꯤꯟꯅ, "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯠꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯣꯍꯣ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯟꯖꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯎꯗꯕ ꯃꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯁꯨ ꯎꯏ꯫ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ, ꯃꯇꯝꯅꯒ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯗ?" ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯣ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯏꯅꯦ, ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯆꯥ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ." ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ, "ꯑꯣ, ꯍꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ, ꯏꯅꯦꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯖꯒꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯟꯖꯥꯗꯤ ꯃꯀ꯭ꯂꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯒꯗꯨ ꯆꯨꯝꯅꯒ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯣꯏꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯠ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩ꯫
Tomba purakliba pochai sing ado hek lokthok kari yenglipano khangde urak warak tu da kaigumba ma khangningbagi ma ongda yenglammi Gobindana makhoi khiraga onchanaraga wari sanari khara laptaknastu nupa amaga nupi amaga gari machada lakpado urami miyamna manjana mayamda yaragadi mafam ase thadonab tawrasi matamchi thengjilakpasu yai ngasai jo aina haijabaduni haiduna wadu makha tarakti wafam adudi haudokli gari machana tongduna lakliba makhoi aneso makhoi gi mapado chanada gari do heklepki gari do start tawraga lei ngak simadi makhoi ani gi matau asida mioiba ama oina mateng pangba oina tombana sanglaktuna gari tawragi gari start haudrabra haina hangi gari thauduna lakliba nupa asina ikaina kaisu tawdida lamlapna lakpana gari gi engine ji sagalakpagi oibajani Tombasu madudi karisu thoidakpa natte garigi mapuna masagi gari yadabagi maram khangye haibaduni haina wakal da hek babna sagalai aduga masu o fari haiduna hairimlaga hek tholai Tomba makoi ani dagi mamaido leithorokpada nongmai kapagi makol ama hauna tarai ipa pakatlinga simadi gyan ama tadi ungduna chingthakta haifet yengkhatlui mayamsu kaino hojiki do haini tungmang yengduna laptak na yenglui makhoisu kadomdano haina matam asidari tomba maning khanduna laithoktuni yenglakpani leiramdre ngihak chamani machinda makutta meli makhol thokta wakhalda kaino aibo manglo taibanglo karomda chakrabana haina pungang hekngak lawailuton satma makai leptuna ngihak yengli matam tanja icha hek chadi haibaduni Magi lengjungda tap he paire Tomba ima asi haibaga tungda onthoklaga yengri manja oirami manjana kaidorage marup haiduna hangli Tomba so wadi kya thoina nganglakti karisu tawde hairaga munna wakhal amadi khallaga tumina amu mamai ado leileiduni yenglaga leiki manjasu kari khalakpanu khangde chalasi marup mayam haina wado hawdorai mayamsu hoi haiduna maduna farani noma matang sabada laklasi hainari asumna tawna makhoi puna amu manja hoi gi mayum tamna lambida hatu pura wadi ngangnada laami ngihak leiragadi makhoi su puna hek thunglari manja hoi gi yumda Gobind amadi tombana manja gi mafamda hayeng noma matang chaba amada amuk lakcheragi ngasdegi irang su thoina phagadaba mandi kari tawbano khangdi nongwisu makhon su khara takhri aikhoisu hananaba tawrage hairaga manja hoidagi lakminarakpa mayamduga punna chatkhri manja su thongan phawbadadi thindoke hairaga mayam adu thinba thoglei madudagi makhoisu chatkhri manja su yumlomda changlei manja mangonda phida ama tharaga phamlaga nge wakal ama tawduna leiki imungdagi magi loinabi rose thoglei rose manjada munna haifet yenglaga prap thuna changlaktuna mokhwang adu metlaga mamai du suktoklaga hairei kaino batamona tawribirisi yumsi mirolite khangliba natro mayamni changba hangoinaba mafamduda changluridobu kaigino karimata khanbidabagi wanine nacha singsige nacha so nupi hek puksile aidi batali hairsini nangse kamaina ngangna doino khangde aidi bako o khongeine kapninge hairsini asi hairaga rose ka makhongadu phidring thinduna manjada onsile manja miyeng ama tawrei aduga makha taraktuna hairei yare angangna tawgadaba matawdo nangna mu tawsilakana ai mathayam saiko ai loine khangba nupani chalo adugi saro cha glass ahawba amane lolo ai thakpigi maram mokpudi cho machinda suktoklaga mana tondo sogatlaga yamra silaina yengduna hairakpani manjada mamai adu onsilaga rosna ho yari bungo nasa nupidani hairo ai chune yumsidani pothabaga amta sangba nati nangbu senegadra nasabu yengsingadra yumsigi thabak pumnamaksibu tawgadra kokase uru unglabani aine imung change asi hairaga rose machindo paitholaga imung lomda yamna mong hada tapna thek tuna changki manjasu wakhalda khali onthokpanida aigi nupisa masa iphal phajakai karigino
ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯈꯪꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯁꯥꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯈꯔ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯥꯔꯅꯤ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯔꯣꯃꯦꯟꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯑꯁ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯒꯦ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯐꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯦ ꯇꯧꯐꯝꯒ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯥꯟꯖꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗꯅ ꯔꯣꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯔ ꯅꯤꯝꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯕꯨ ꯆꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣꯕ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯔꯣꯁꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯃꯛꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯀꯥꯟꯗꯒꯤꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯦ ꯆꯠꯀꯅꯨ ꯊꯤꯡꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯎꯍꯩꯗꯕ ꯎꯔꯛꯂꯀꯥꯟꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯆꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯟꯕꯤꯗꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤꯅꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯋꯥꯔꯛ ꯁꯤꯟꯒꯠꯀꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯒꯦꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯍꯣ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯄꯥꯒꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯀꯣ ꯆꯣ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯗꯤ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯣꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯔꯣꯁꯅ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯄꯨꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯥꯟꯖꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯄꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯞꯊꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯥꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯔꯣꯁꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯄ ꯅꯪꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯖ ꯃꯥꯏꯊꯖꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯟꯖꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯣꯁ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯈꯩ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯒ ꯍꯪꯂꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯆꯪꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯆꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯟꯖꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯌꯥꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯌꯥꯗꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯒꯣꯕꯤꯟꯒꯅ
Makoi anidi singtakta kakhatuna makhoigi phone da data on tawraga map ti yengi maramdi saikadaba lambi asi karai phauba yaba leiribagi haibagi damaktani manjadi makoi anigi maningda tapna inarei asam lakpana mayamna changba ngamnadaba mafam adumak mapa ado chapsana yausilai manja masada ihei hainadaba ama phaurei Gobin naga tombagadi mamang thana sumsum changlai asukpa mapaga oibanara khangdi hek yengbada thuk lauba ama akiba amadi adumakpo I haidoni adabu lepa leitana changsilai tomba chatlambadagi chap leplaga manjada wa hangi manjana takapagumna tawi mafam jaga asimakni haibagumna tomba phone the video live tharaga magi Facebook ki marup mapang singda information ama pinanaba hotnari amadi makuda phone ado paiduna wa kaya amasu chini maini aduni haiduna takli manjasu matam asida khanglakli makoisi yamna tamnaba jaga da changlaga video number chatba thigatba miyuni haibase gyan ama laktuna khanglai manja makoi anina tawribado sum khallubada pakhatpa amastu phawi maramdi mafam asida miyoi ani sikhibani makoigi thawai mirel sing adu lairamlen da tinba ngamda leibagi tamnaba kaya amasu thoklibani manja samna khanbana haibaga tawbaga narum mayada nason pikna makoiduda kaidorino haina hek matara yamna hainadaba khonjel amaga manja mihul adu khangchen chengkhali khonjel adu tabada thabak manung phawna mihul do dangdang launa chongi chongbasu lepti manja gyan amatada simbal thokne hekta haidokhi lauraktuna kaisu tawde haina matang asida tomuso video lab tawrambadagi khanghodana phone ado makuttagi taki matam asida gobinda manjagi manakta janglaktuna kideuregi marup haina hangli tombasu phul ado laukhatlaga magi manakta janglaktuna maso kideuregi haina hanglami manjana kaisu tawde marup hairaga yellow mairum madu yenglaga mangduna leiki tombaga gobingadi karisu khalluba tawdana magi tawgadaba thabak adu tawduna leiki manja mamai mabit adu ngaksilai tawfam ama ikhang khangda makhutta machinda suru noiraga akiba pumba fazili makoi ohumna leiriba jing asi miyai oirapna leiba leibongumna tawba mafamdi yamna songli hek yengbada khudong thiba yabagi phibamda oirakpasu yai maramdi sa kai saing chaba sa leiramba yabagi phibam ama oina hek tawba jaga amadani tomba ngahak video live ado tharingeni magi phone gi screen da karigumba mami ama leptuna leibagi mami ama tarai maduda mana zoom tawraga yengbada nupa amagi saban oigadaba mali hairap yengbada furit trisat kumba ama litlaga khongra ama setbagi maungda ui adobo mayak sengnadi tadi saktam mami ado murup tawna tai matam asida tombagi Facebook ki marup mapang singna hosiki do kaino ma ui ada leptuna leibasi kanano haina comment da hanglakpani adubu tomba mayamgi reply do amata handi magi video live da tariba mami adubu munna yengduna lei maso amu wakhalda kari khalakpano khangdi phone da yenglabadagi mamai ado leithoktuna mamanglom da yenglakpani adubu karisu udi matam asida do tomba gyan men tadi masada pakhatpagum na tawrai sor ado sangna amutang hole aduga phone da onsindura abu yengbada mami adudi adumak taduna lei tomba video lab to thana kirakpadagi tung handuna sum tholakpada magi maninglomda nupi amagi khonjalda khonthang oigadaba manba amana asumna hairakpani nakoi idobala ngaksi madi tomba masamanaga do chapchap yungkhali masa ado thakthak hek nikladuna kithik kirum tawduna tunglomda mamai edo leithoktuna yenglakpani adubu karisu udi ahang bala hamang ihang hangna akoibada hauriba upal wapal natana karisu udi madudagi tombasu mapam asida kuina leithirabadi afaba oirakataba mande khanna makoi anida yumlomda handanaba pharani haiduna wa haudurakli manjadi ngasaina gyan tarabani maso masada sawum ama pikhiba aduda
Asumna tawna makoi ahumso angamba singthak adudagi tamna tamna makhung adu thangduna hatu prap hekta marai. Makoina thuna laklaga lambi sorok taba mafamga yaukibaga khanghaude thuna yangna hektamak marai. Makoi humna laklibado hek yengbada chatlibara chelibra gyanmen tade haibaduni. Hekta yaudaba yade haibagi matagumni chinsat satuna hekta marai. Asumna lakpana manja makoi humdo thongal da changlai. Manjana sambal thingduna makoi anigi matungda thangna chatpani. Madudagi mangon mapado yobaga makoi anidi phamkhri. Manjasu changlaktuna amuk phammi. Manjana maro ngasidi ngasi ori mutung manaude aingonda amono chasi haina haudorakanu ko tasingni ngasidi aingonda nungaitaba ama phawi. Gobinda maru leiba miyeng ama yenglaga hairi. Marupna hariba wasibu aikhoge chapminabasi inu nungaitabibra. Karibu thengna pirakpage aina ngasai chingnaba amadi leki. Marupna karigumba ama tawbagumna tawkhibado aduda marupnadi karisu thoidokpa haikidre. Tombana ama marumanja wari se singna haidongnase ngasaido aina video namlingaidasу amadi uri. Asi hariga wa pumbado mana thengna kiba ukibasing ado loina lithokli. Amadi phone da takiba video adugi mami aduso makhoi anida loina yengkhalami. Maduda manjanadi mamangai matam amada leikidrabi ani adugi wari singna adu ningsinglaktuna wari makha samthai. Tomana hairibana makhoi anigi achumba amadi langda langjin thiba phangkhidrabasu makhoina khangba pamlibadi makhoigi thawaising aduna mayamda akiba mawong watau utuna kihan khangalabra haibasini. Masimagne akoina thigachaba laklibase haina wasi hawdokpani. Adumakbu manjanadi asumna magi motu phongdokjai. Ngarangna khoina laklibadu aina khalubadi pawmisingna mari leinaba khrana masigi maramda thigatpa oigadra khalubani. Noise adubu aina khalurubasing ase loina onari haida wadu makhatai. Makoi hong warido ngihak sanaduna leibani. Magai karomdagino khangde yamna namthiba manam amakhak namlai. Makoi ahumso ngangnai manam asidi hingai manamni kadomdagino haina hainari. Khanghauda tanja chadana sumanglumda hui ama khangchen chensilaktuna hekta khongi. Makoi hum hanaga wakhalnaga sagatlaga lakpani. Ba pharadi buthu I haiduni. Makoi humdo ngak simadi khangpre hek khangni haiduni. Matang asidani karomdagino amusu khangdi. Thangnaba yumdagi makhoina leiriba maikaido tamna. Hui mamita lai ubagi makhol sithana amuk khongjilai. Makhoi hum phibam ado tafonga khangdi. Sanabanga wagadu loina pungkai hekaikhri. Haibaduni matang asida tawriba ase. Imungdagi rose tholaktuna mayam hanbir edana jahanuga lolake haiduna matang asida sebagadu fajalai. Adubu manjadi mamit kiruk yenglaga lay. Mangonda magi nupina tawriba adu khalubada nungshina tawrakani thajade maramdi mahangna puliba myoising asiga loina tinaba haibasi magi nupina pamde haibasi ma khangbanina. Ngihak makoi ahumso wari amada oina sanari. Aduga Rosna chadu puthuraktuna magi mapuroiba amadi makoi anida pirari. Aduga Rose mayamgi seba langba loiraduna imungda sange tobani. Tomana wa amata sanasi yagadra haina haudorai. Rose mina wa sanasi hairabanina wari ase sadrabadi fajararoi khalladuna yai haiduna masu makhoigi madak dangna fida ama tawraga fammi. Tomana magi phone da yauriba akiba saktam adu Rose ta masi ubirabasi aikhoina chatlubada thingnabani haina wari sari. Rose ke mapuroiba manjade tasingna video adu yenganingdabani. Maramdi hananaga nungsa theraga leibaga yumche kaigadra khaladuna mathawai suyamna wajarami. Rosna wari sukhara sari aduga magi mapuroibada mirak talak yengaga saurap tawnusu hairap yengi. Tombaga Gobinganadi hairiba sina yarabadi mateng pangbiba oina nakhoigi yum asida matang khara leijagi masi yabiyo asini hairiba.
ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯨꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯟꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯅꯕ ꯄꯣꯔꯛꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯣꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯟꯖ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯒꯣꯕꯤꯟꯒꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯄꯥꯈꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯅꯕ ꯁꯥꯔꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯒꯣꯕꯤꯟꯒꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯀ ꯃꯥꯟꯖꯒꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯖꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯄꯥꯈꯟ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯇꯕꯁꯨ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯟꯖ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯥꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯒꯣꯕꯤꯟꯒꯗꯤ ꯍꯤꯞꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯞꯄ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯃꯛ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯁꯦꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯠ ꯅꯨꯡꯒ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯂꯒ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯕꯨꯠꯇꯣ ꯃꯁꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯠꯂꯤ, ꯇꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅ ꯇꯣꯁ ꯂꯥꯏꯠꯁꯨ ꯑꯐꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯦꯗ ꯏꯟ ꯆꯩꯅꯥꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯇꯣꯁꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤ iPhone 14ꯅꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯟꯖ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯅꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯅꯩ꯫ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯟ ꯃꯋꯥ ꯇꯥꯍꯟꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯟꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯣꯁ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯚꯥꯞ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯎꯆꯤꯟꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯥꯞꯄ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯖꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯈꯪꯗ ꯃꯈꯩ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯅꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ꯫ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯀꯤꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯔꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯎꯍꯧꯏ꯫ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯏ꯫ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯎꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯐꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯐꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯕꯨꯠ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯈꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯤꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯠꯇꯨꯅ
Makut adu nikning tawda changlei makhong karan thangna yenglakpada phibam kairaba hakchang polak amada urami thibong thirin paithoklaba masa pumba I miyam tana teiraga mamai mami adu lafam khangdaba makai munna yenglakliba adu tanja aduda uri to mamagi tungda lepliba tos lai kapliba Govinda asam hai ing to asida leibase nangbu kijadro idea drimi kibuna isase kaino matori masibu chungki drumaro asam hai Govinda video du chumna namanadi kanaroi Facebook ta live oina thado o hai adu airabadi mayam ka puna leiminarani haibagi wakhalda kokta pusilaklabadi natrabadi ibani asum kiba hen kiduna pakhat khiniko asimu hairai tomba thabak simak pangthoi asuna makoi ani changsinba pharak ama tabagum suto changsi karai hansi karai chamam ninge hak asimadi wakhal pumba phaksila ami tanja sida moina lepliba chingmai asigi marumda makhol ama tarai perek lauba ama muksu minasu chatpagi mali amaromda usawa sa tekpagi makolsu mangumna tawi masidabu kanana kiroidoyo masana kiba tabani maramdi makoy anina leiriba mafam asi amambatana pungkoi koibatana tana ehingi matam so oibani maraksida miyu aniso mafam asiwaida singamdana sikraba amukta khanduna yengbiyu tawrakliba asi karigumba bala amadi shomorji makoy anigi thawai oiramlabadi kamdawa adubu makoy anina ngasai uramba posak adu khanghaudana soi mangkri kibanaso haifam khangdaba makai maklap adu thak niktuna makoy animak khara changsinai lengjungba thengnai amuksu michanai mitka talak asida karumdagino makol ahoba karigumba amata sinki makoy anigi manak nakna kire makoy anima wakhaldo hanaga manadri yumda hanbana farani haiba phau khalakli matam asta waso ngangnade karinungi video namba lakchirubano haiba asida khalei amukso tombana magi marupta miyengna tai hankrase haibagi baongda adubu gobinadi aikoina ningliba pandam ase phangdri phabaudi thengnagani haiba asida leikri Govinda tombagi manakong mayada khara naksalakuna asumna hairei maro aikoi anine yamna kiba targadi moina sune tamnabase sum hinjilakpase kirabasu kidaba saragane ngek lekhisi oyengsi tombagi miyengdo lauthoraklaga ngakna mo hairei nate maro hausikido aikoi nigi mangda sat lepsilo nangbu kamain tawdoido yengo akoibasi umambe mammi Jinga oibaga aidi khungase nekpani adre maro nangsi nupa yaman kidre maro masida bu tawgina lakni natro natrabadi akhoi nina manja hoida leidrabasu yadro amutanga yengisi madu oirabadi akhoi nane pamli base soidana mai paklani khali jasi Gobin kirabasu tombagi mamangda kidaba sardana mana mang thaduna hek chatli Tomba maklap adu thak nikpa heman khibana chatpa phabu haitri tawriba ase angakbani taibang miyoi bana kibu hek kisila abadi angang macha oli haiduni asamna tawna makai ani kharaga amok changsilaktuna akoiba kayado cheptha duna makoina pairiba phone adu leiduna yamna cheksinda munna yenglaga namli awangpang mamai kairomdani tarakliba Mikup asida lamhina hauna makol yakna khonglek iba tombade kiba heman kibana wakal lausinga loina ibak phaksili haibaduni tungda amuksu yengi mangda amuk khangdi kuyeng yengi maithongna su akibagi matau su utli Gobin tos light tuna mapa amada kapadadi wanglaban napi chingmarak aduda matung onthok-tuna mi ama leibagi maung matau ama urai Madudagi Govinda tombada masado soktuna tu asida leirse urabra haibagi maongda makot aduda thinduna taklami adabu ahingi matam asida kanabu oirigaba aduga leiriba mafam asi amaromda khalurabadi mi taba mafam sunati akoiba pomba ujau urel tana mangai pungyom yo he yomliba kanabu oiriba makoi anina uriba asibu adabu makoi ani
tabli tabli changduna khara laptakna torchlight aduna kaptuna munna munna miyang soidana yenglaga changlakpani marak asida asangwa marak asida kanano haiba khangdaba migi phibamutri su mangumna tawba asida masa lengbadi maungsu tawdi adumak lepaga amada lengdana lei to mana khara naksina changsalai Gobind karisto chingnaba poktabagi maongda makot o masaho gam tawduna prap he khara manakta naksilaga changlakpani matam asidadi maithong pumba yengpham khangdei sakpham ado mamai ado fat laithoraktuna makoi anida maya launa karaga yenglai masidabu kanana kiruidabano makoi anigi mihulgi khongjanso asum dangdang chongba hingkalai sor phawba chaning chamang amada samnadana holaga pakana khangprek khang haibaduguna machina ima haina lauraga lebakta git famthai amukshu yengi makoi anina phibam kairaba saktam asida humanga mari kaba makai wakhalga chamamnaba makai yengli tawri basi makoi ani chimbal thokna wasu ngangba ngamtaba makai pakhatna miyeng aduda munna mafam asida adumak yengduna lei matam tanja asida khanghodaba maong amada narak mungsongda leiriba kireba saktam ado mitam aduna makhong adu launa thangduna ngai khu chikkiba yaroi hekta pharge haibagi maongda changlai tomba khangaude phuk haugalai aduga magi maruki pambum adu supna pairaga phone adu so khongrauda sat hapsili torchlight adu sat kapi hangadaba lambi do karamdano haina hairap yeni panthadana prap thuna chenthore makoi anima makoi ani tungda mamai adu laithoktaba makai hanna yengdana thuna lai chingmai adugi khara senthaba hoba mapani tanja sadaba haibaduni pakhatna kini chelakpa asida tunglomdagi khopakna makoi anigi mananganda thazalai matam asida makoi animak mamitu maseng marang tawna sornge hak phungalai to mana yamna wana tung hairap onthokuna torchlight adu kapsali masigi matam asida yamna jukot chadraba phibamda masa pomba matat makona karaino makona karaida paliba menman gyantadi masamsu yawbu yawdaboy tawba nupi amaga nupa amagana oigadaba anikak adu chatboy paibay tawduna makot tingthoknanga lambagi maongda tawduna makoi anibu tanarikluba adu uri tomba pakhatba phaurakpadagi lauraduna ima haiduna laurami madudagi magi marupu chingduna yamna thunama khonglai thuna toast adu kapduna chingdagi kumtharai adubu matam asidadi aduki matik thengli michik mirakhol so tatraba matamni makoi anibu karamba miyoina thengnaduna kanbigadawriba adumakpo thawaitabu hinglabadi khanduna kirabasu kidana leptana manja khoigi yum phawbadang yawrabadi khanna asum chelai ngehak leiraba matungda uchinna sinda jingkhong phawbadi sor thabe honduna chelakli Gobind masaga noibaga chingthaktagi aroibi thana chentharakbaga masasyu waraba mali chenba phawba chatba phawba ngamdana leiri tomba mahaki maruki matawsu yengba ngamda amuksu wakhalda khangni hek ningsinglai ngasai mana ukriba akiba saktamado masidani mana leifam chaba khangdribasi madudagi tombana magi marupu warabasu wana manja hoigi yum phawbdi yawradi chenkrasi haina hairi Gobinju sorma pido holi tomba magi maruki matawdusu yengba ngamda amuksu wakhalda khangni hek ningsinglai ngasai makai makoina ukriba akiba saktam sing aduna madudagi tomba magi marupu warabasu wana manja khoigi yum phawbada yawrabadi khanduna ngamdana bachelase haina hairi Gobind sorma pi holi aduga hoi haiduna amuksu makhatana hotana makoi animakto chenminarai adudagi khare sumsum chelakpana mamaida lambi sorok taba mafam adu yawri makoi ani adu ubada gyanu ngihak tai chelambadagi chap liptuna ngihak lambi aduda phamduna chelakpagi awaba pothaba oina sor adu sangna honduna mamai mamika ngangba makai humang adu chadum tana pothaduna leiri makoi ani wa amatangangnadi asumna potharingai lamhang oiba mapa amadani amuk tarakliba nupa nupigi khonjel adu sonthangnaba khonjel da hairi kaidoribano ngaikho nakhoi ani bu ngaikho aikhoi punna wari sakisi nakhoi ge apamba aikhoi na khangi karigi chelibano aikhoi ani bu uningdrabo
ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯅꯣꯛ ꯁꯥꯗꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯈꯨꯅꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕꯒ ꯁꯪꯗꯦ ꯐꯨꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯔ ꯐꯤꯐꯤ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯒ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯊꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯇꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯟꯖꯒ ꯔꯣꯁꯀꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯝꯅꯗꯦ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯕꯒ ꯀꯤꯕꯒꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯦꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯟꯖꯒ ꯔꯣꯁꯀꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯥꯟꯖꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯍꯤꯡ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤ ꯔꯣꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯥꯟꯖ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯗꯥꯏꯇ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯟꯕꯤꯌꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯣꯝꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯂꯔꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯣ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯍꯦꯛꯇꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯣ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨꯀꯣ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨꯅꯤ ꯁꯣꯃꯣꯔꯖꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯕꯂꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯀꯤꯅꯗꯅ ꯆꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯝꯅꯔꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯣꯁꯁꯨ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯥꯟꯖꯗ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯖꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤ ꯔꯣꯁ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯥꯟꯖꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ ꯃꯔꯨꯞꯁꯨ ꯇꯨꯅꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯟꯖꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯃꯟꯗꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯀꯧꯔꯨꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯞꯊꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯥꯟꯖꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯂꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯀꯥꯝ ꯋꯥ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯤꯡꯂꯤ ꯌꯥꯡꯂꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯣ ꯃꯥꯟꯖ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ ꯃꯥꯟꯖ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯤꯗ ꯇꯥꯊꯣꯛꯂꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯧꯏ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯒꯣꯕꯤꯟꯕꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯇꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯉꯥꯜꯂꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇ ꯋꯥꯃꯟꯕꯅ ꯃꯤꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯏꯁꯤꯔꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯇꯨꯝꯖꯔꯁꯅꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯟꯖ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯔꯤꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥ ꯊꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ
Gobin mayadagi timbong kaya amasung lepa leitana chenthara'i. Matam asida manja pakhattuna imunglomda prapap changluraga ising khara laururaga Gobin gi mathakta khikchili. Adubu Gobin mamit adu pangda masa adu khangnom nomduna makhut makhong sing adu matau ama tawraga khanglak laksingki. Matam asida khangli manjaso makoina ngarang chatluba mafam aduda laitin soidana oknaramlani khanda maduda manjara tomada makoi ani ngihakta leramo ai amaiba akang ai unarukhige kuiroi haidana thuni yangna prap prap chatki. Rosu ayuke laidu katkena tholakpani khonjal ama nganglaga ngangna badongna tawrakpa asida maso hatu hatu hek prap prap laigi pochaida thanamlaga tomba hoina lairiba kada yengma changlai. Rosmana changluba matamda Gobin gi matau asibu urubada masada pakhatpa amadi phaurai. Tomba hangi mahakpu kaidorabano haina. Tomba wakal amatasu thokta numidangi thaudoktuda mahak ase lai ungnaba male haina hairai. Maduda Rosna hairibana hana magi masada anabagumba laikibra haina hanglami. Maduda tombanadi adugumba amata laiti maga ega pulaklibase matam yamna kuiri. Aduna mahak ase aina masak muna yamna khangi haina hairami. Ikui kuidana manjasu yausilaktuna amaibi abo amaga changminarai. Abo egi marupse amuti yengbiu. Asine hauji tawribam ongse aina so hana hijabaduni. Amaibi abo pisakna. Ho abo yengese karisu khanganu ai laklabanina ne pumnamak phanabane siladabani. Ado isu ibunga ai laigi potlam khara hairaki yamni changadaba natti adubune hana duka khoiju le khamgadine haujik thuna purao. Asi haidana abo bisakna karaino yengese. Asi hairaga Gobin masa ado paidone abo pisaktuna mamitu ushinki. Isorda thauni jaba haurai matam asida ibo pisaki mamita bala amadi somorji ke saktam ado khango urai. Abo pisakna hairai. Masidi chumledana aina khanbaga nakoi thunane thorang tawhi mahi mayayamna kanba thawaini. Lugadawri adubu ayengi ko kaino sakta khara pijaraga haijaba yabri yengsiko. Asi hariga amukstu Gobin gi mihungi khudang ado paidana amo mihungi khonglam pumba yengli. Matam asina manju potlam charam ado pumba thorang pumba loiraduna sidai abo pisakta. Abo pisak masidagi laigi thoram haunanabagi damakta makutta sing hapnaba yangkok ama pairaduna sumangda tholai. Aduga dukmaira chukhatle. Khubakto ahumlak prok khuduna. Ibudabu thauni jaba haurakli. Matam asida ikhang khangawdana Gobin mamit adu khangpang pangthurai. Angawbogumna koirau laurai. Amuk magi khonjal adu nupi amu oi aduga ngihak amu lepkhraga nupagi khonjal amu oi. Gobin amagi machindagi hainakliba wahising asi asumna hairai. Hey hanubi nangi matikna aikhoigi thawaibu tanbadi namangda phawba khalanu arembada na thawaido mangna ka tokani. Khoyum laina aikhoibu ining ikha tamna tawningba tawduna leiro haibase aikhoi anida ayaibado pikhrabani nang madu khangjauhi hanubi. Abo pisak bachinda laison chonba lepte aduga somangdagi kontholomda tholai. Madudagi makutta thangol ama paiduna leibakti chingduna mairam yali. Abo pisa amaibigi oiba jagui ama saduna makutta pairiba thangol adu tungmang yanduna sapham lanpham gumna haiduna machindo khoyum laigi machatni thorang asibu koba thawaidi taibang pa miramlen asida lehandi haiduna hairi. Masigi makatarakpada laigi thoram sing adu loiraduna lai fataba saroi ngaroi sakthak pumba thadok lamlaga kontholomdagi amu changlai. Thoram pumba so loiraduna mayamna lairiba ka asida changlai. Adubu Gobinda abo pisakna changlakpa matamdadi lawba khongbadi sunglem lepti. Thangnaba yumlon kaironaba singchu kaidonaba yauraba jano khaladuna mahe changlaktuna kumhaigomna yengnari. Abo pisakna langdum macha ama puthoraktuna laison cholaga Gobindagi makokta yesili. Matam asida Gobinna machinda wanganglamba kaya adusu lepkhri tumina adumak leikhi. Masigi matung tarakpada abo pisakna manjada hairami asumna haujikiri thawai asde aina tanthokhrabani thoidokba tawraroi makhoi gi chakthak pikhrabani adubu luribadi.
Mafam adada amuk hana makoise janghanbadi yadreko. Karigumba changluba tarabadi makui ani amuk hingani haiba thajadi haina taklami. Manjana abo pisakki mafamda dakhina oina sel khara katlami. Abo pisaksu mayumda hanikri. Laikai miyamna karino tawribasibo kaidawbada tawrino hair hanglaklami. Manja wariyedo lithoklami madudagi laikai miyanasu yamna ngangla chairami. Madudi fatedana haina. Masigi makatarakpada laikai miyamsu mahi kainaduna chatnakri. Gobin gyan khara laktuna hogalai. Tomana mahaki mafamda marup nang selai oknana asum tawi haiduna paudumlami. Gobinda kari khalaklabano khangde yamna thamoi sokna ningamdana haire. Maya aina hairibase tabiyo. Ai ngasi haiba numit asidagidi bul laiba mafamda changnuna thiba hombagi thabakse ai amu hana tawrarogi haina khali. Aina paplubana mayamna tamne haiba mafamse asida hekta changlaga mayamda utke sini wakhalni aranba oirami. Aduga aikoi anina laklibase manja tasengna hairabada KONGCHAT haibado tai ngasigidi ai amuk hana tawraroi. Manjana achumbani maru laikhidraba thawai anidugi warise makhoibu kanagumba sakhangdaba kharanane hatkibani. Nongma akhoina changlubada nongmai makhol ahum takhidro madu chumnagi tawrokpanati. Thawai anido asumna sikhi haibado madugi sakina piribani. Maru maduda sunati nakhoina ukhiba gari machada lakhiba pakhang leisabido hingliba misaknati. Aidi numituda hek ubagane khangki nakhoida warido aina sengna lidabani. Aduga maro nakhoi anida aina haijau hairagadi amuk hana asigumba KONGCHAT chatpigano matang asida haijagi. Asana wari sibu hairami. Rosu mayamgi warido tarbadagi imunglomda changki aduga mayamgi chananaba haiduna cha ising thongba hawrami. Ngihak lairaba matungda cha ising loiraduna mayamsu aroiba kaina baitay oina sak amasu chaminari saba tokpa pumbasu pungloi loiraduna mangonda mayam punna ngihak phamduna wari saduna leirami. Madudagi tomba amadi Gobin makoi enisu ngasidagi yumlomda haitharage nakhoigi tawbimal punsi chupagi kaujari haiduna hairami. Rose amadi Manja makoi anigi mataudo ubada yamna sunungaiti. Asumna tawna tomba amadi Gobin sandhya wairamgi matamni mafi marol adu yomsin tasinduna chananabagidamak thawrang to pombaso tawba loisinduna Manja hoidagi thoglakli bus parking mapada lepduna line bus lakpa gaiduna leini. Asumna ngahak leiraba matungda bus laktuna makoi anisu tongduna mayum maikai pangduna hankri. Manja amadi Rose makoi anigi macha THOIBI ingna chikna nungaina hanagumna panduna leikirami. Matang asida wari asi loijari wari asi pathokchaba matamda soikilan kiba yawrabasu mayamna pukchal chawna ngakpiyo haijari.